Enw fi 'di Daniel Morris. Dwi'n gwneud cwrs construction yn coleg yn Dolgella. Roes i coleg yma i dysgu mwy am sair coed a i gwella sgiliau, a cael sgiliau newydd yn y busnes i symud ymlaen. Da ni wedi bod ar site visit i Nant Gwenllein i gweld gwahanol toia a partitions yn dangos sut o'n nhw'n gwneud nhw a be oedd be yna. A da ni hefyd wedi bod yn safle yn Hughes Gray yn Llangemni wan. A gafon ni gweld truss rafters sut oedd nhw'n gwneud nhw a bod dim fel la. Dwi wedi mwynhau'n bod dim am beth, dwi wedi gwneud lot mwy o ffrindiau. Dwi wedi dysgu llawer mwy o wybodaeth am sut i'n gwneud sair coed a just enjoyo bod dim. Mae wedi gwella lot o bethau fi, mwy o hyder, dysgu mwy o sgiliau newydd. Dwi'n gwybod sut i wneud pethau wan, pethau ni'n gwybod sut ni'n gallu wneud o blaen. Dwi'n dysgu sgiliau newydd, dwi'n gwir. Ar ôl y cwrs yma, dwi'n gobeithio symud ymlaen i lefel 3 a lle wedyn i lefel 4. Os ni'n gallu symud draw wedyn i prifysgol i trio wneud quantity surveyor neu architect. A wedyn ar ôl hynna gobeithio cael busnes fy hun. Jyst iddyn nhw mwynhau pob peth amdano peth, dal ati, gweithio'n galad trwy adag a nid bod dim dod iddyn nhw'n diwedd, y sgiliau a gwybodaeth a bod dim.